Хьаэцал, цхьа дош ала вай. Ала дош, ала. ДӀахалда вай. ДӀахалда вай, кагий нах. ДӀахалда вай. ДӀахалда вай. Ӏовшал, Ӏовшал. Ӏовшал, вежарий. Ва, Джончаш, цу пистоп, пистоп. Хача яьккхар. Хача яьккхар. Хосбот, вай хьаьша дика долакх хьашнал. Мурод, Ӏаьдала поште хьай ма йоах. Зовлей. ДикагӀа дола дакъа ца далча доалий яла? Хьадал, дул, хьадал. Напагӏа даьккхар оаха, бакъдар аьлча. Да, хьадийкъар оаха мискача наха. Дукха. Миска нах дукха ба. Бакъахьа да, бакъахьа. Дала маьлехь долда. Маьрша хилва, фусам. ДӀайхача метте ца кхоачаш, се дӀаваьннав яхаш вар со-м. Хьаьша чувода оаш? Маьрша вагӀа. Хьаьшан дийла да ер цӀа массаза. Хьачувала. Яьчун чу а эттай. Со-м Михнанас се дӀахьо мотташ вар цкъа шо. ХӀаьта Даьла къахетамца гаьннара гуш да шун цӀа. Йоачаш йолча хана дукха ца ваьлча дикагӀа да. Мух чӀоагӀа ба. Йиъ гӀалага. ЛакхагӀа дола наькъаш къайладаь хьал лай ва. Ах, барра шун тӀехьа со гаьна дӀачувигар. Даьрча мо аш, укх цӀен тхов хьалоацам ма бар. Сол барзкъа бар. Топ тохаш кхерашта юкъе кӀоаг чубахар са. ХӀаьта из оалхазар санна гӀетта. Са кӀиргаш кӀалхарбаьлар, цӀалг мара сона ца гуш. Нехча мо герга барзкъа бар. Хала да иштта хьалаца. Хьакховдаял чайнга. Делхка кӀезига духьал долаш, кондара буц тасача бакъахьа я укхун. ХӀа. ДӀахьо. Къаьнарча бӀазен цхьа нерсих тух бу цхьа буларус. Укхунца мишта дӀагу цунна тӀехьа? Ер яха. Укх диттан хьалхара Николай паччахь хиннар. Говри цӀи дагадоагӀа. Кубачара вовзаш волча пхьаьро аьлар сога, Иране шоай хоттам латта нухта. Со цӀаккха къаьстац цунца. Сесаг еттар доал еттар дуччал. Бехк ма баккхалахь. Ӏа ма лаьрхӀа чарахьал деш хила деза. Укх тураца-м лом де йиш я. Аз хьагӀа чарахьал даь дац. Хьажа безам бий хьа? Хьаэц. Герз чам бовз. Хьо кхин къонах ва. ГӀулакх доацаш хьал ма даккха. Вай даьша яхача беса. Вешта хьун мегаргда. Кулгаш ларделла зӀамсаг. Цунна цӀа ювжа латта мос хоадае йиш я. Сайди! Доккхача гӀулакха воалаваьв ер йоачано. Юкъе йолча хана цхьа адам чухьажац укх Ӏургича. ТӀехьара жур бахе аз хьаийцар. ДӀахавал. Ер-м тен ма вий, кхо устагӀа буъ болаш. Нана, Ӏа дувцар дӀахоза жечча доагӀаргдац вай цига. Цун тур дайра. Из эбарг веце тамаш я. Е Дорбик ши хила мегаргва лоамашка лечкъаш. Эбаргашта фу де беза, къаьна йоккха саг я. Цун воӀ я. Ловзаргаш чуйоах, Ӏургаш даьнна, дахкаш Ӏургаш даьха, гали ба хӀама йоацача. ГӀас дер сона. хиннар, сона кхетац Ӏа дувцачох, нанаш. Цо вийнав Зовли. Из ва из. Цу дийнахьа сога керца хиннадаларе, аз чурчах хийца хургьяр цунна. Лоаца хиннадацар сона из. Нана, Ӏа фу дувц? Вай цӀагӀа чу мишта вах из? Из ва из, из. Дукха шоаш тӀаийхад, укх чу латт из сурт. ХьатӀаьхка са енача дийнахьа чан зангара хиннаре, цаӀ ва из. Ва Даьла, фу да? Шор-чорт, дӀахозийта Ӏа. Бокъонца хой хьона, нана, шек ма яц хьо. Ай, из ва из, из. Дала хӀалакдолда из кхалпай фу. Хьай даь чӀир лехаргья. Нана. Ӏа чӀир лехаргья, хьай даь воӀ хьо вале. Цунна топ бе, хьайна ма яйра. ДӀахазар кхерам ба цунна. Хьай даь чӀир лехаргья Ӏа. Кхеравеннав хьо? Ма вац хьо. Аз зехьа уллар хьо исбаьхьа сай кер чу. Ма ала иштта, нана. Цун хьога топ латт. Шекар кертагара мел гӀалбале, са дӀагӀоргья. Ӏа цӀагӀара араваьккха, хӀу йолча дӀавига. Хьебалу дӀавозийта. Айхьа тӀена фунги ховш фуг ва. Укхаза, укхаза тохаргья Ӏа. ХӀаьта Зовли цо иштта вийр хьо. Юхь тӀа ца тохаш, укхаза. Вай сий доаде йоалл хьо. Вай цӀагӀа чу вена хьаьша ма вий из. Нах фаьдда вайх. Ай, сай ти, сай ти, бекхам аьттув шуца вӀашагӀлаттац. ХӀанз вай из дӀавахийте. Кхы гор лоацалга вац вай. Кхычул тӀехьа цо са доахаш хуле. Къамарга уж хьокхаш шарен. Кхыча яхь. Кхыча яхь, сай ти. Яй! Кхийттар, нана, ше долчох кхийттар. Шорт-чорт, кӀаьнк. Из а йихьнас. Вахе вахача! Хьажал хьай цунга. Фу хиннад тӀуьра? Шоана цхьа кӀоаг мара боацаш котам ечча тӀара да, бунах доллача Ӏуйрга араийха. ХӀаьта а сох дег боам бу. Са кӀулг вац, кӀаьнк, чархе ва. Са бехк болаш хӀама дац. Хьа бехк дӀадахийта ха кхаьчай! А мишта къамаьл ду боккхагӀчарца? Жали кӀезига. Хьа бехк дӀадахийта ха кхаьчай, со Зовли воӀ ва! ХӀана? А фу я? Зовли ва! Ӏа цу хана чан сангар чу вийнар! ХӀанз хьа кхаьчай! Зовли. Денал долаш саг вар хьа да. Сона дагавоагӀа из. Хьо Даьлах деши, кхайкавала цунга! Терещенко. Ну что, готово? Никак нет, ваше благородие. Стопор забило. Пока через речку тащили. Эльби из Гарака именем государя-императора по приказу наместника Кавказа, генерал-адъютанта его императорского величества князя Галицкого, ты арестован. Призываю тебя к благоразумию. Выходи с поднятыми руками. Эльби из Гарака, сдавайся. Именем государя-императора обещаю тебе справедливый суд. Цар мотт хьона. Фу йоах цар? Кхалнаьха коч тӀа шоашка маьре вола, йоах. Довза сона цар къамаьлаш. Ихвергва. Мо ша хьалаьллахь, кагий веа валлалца денна циск санна. Йоккха топ яхаш баьхкаб. Паччахьа сох майдилг лургья аьнначох тара да. Укх дийнахьа дийнахьа лургвац. Зовза волча тара вац хьо, кӀаьнк. Хьа да сона веза дукха ха я. Набахта царна хиннад тхо. Цигара царна дахар. Дукха лача ха даьхар тхо Товзан-Юрта, царна Кишицах. Цигара фортанга дехдаьнна Маьлхашкахьа дахар. Гоамача Бауди тоабаца ха яьккхар. Цул тӀехьагӀа хьа даьца Моаздаки банка лача дахар. Денал долаш саг вар из. Ботха вар из, ботха. Ботха аьхка вар. Тешамеча наха хоам бир сога. Ботха буро тӀа Ӏаьдала аьхка ух аьнна. Сона из хайнача Ӏуйрийна Зовли сога хьежа вар Чансангарча. Цун бера йола цӀен-нана Гуришка дӀайохийташ дар тхо. Хьо ва са да вийнар, хьо? ХӀана вийра Ӏа из? Ботха тхоца ваь везаш вар. Ший цӀен-нана дӀакъайлаяьккха, Зовли наькъа тӀа хьараваьлар. Ботха массарел хьалха кхачавар цига. Кхы са дахка лаьрхӀа вац со цу жӀалега. Гаьннара сона байраш. Аз топ айжа ботхаца юкъара хьалаьца, хьа да доал тасар. Ботха цу хана кӀалхарваьлар. Дуккхача шерашка лийннав со цунна тӀехьа. Из чулаьттача хана хьалхашка цунна дага хьадаллалца. Мича беса дале, хьа даьций сона тӀа да. Укхаза мишта нийсденнад шо? Са наьна даь цӀа да ер. Аз пхьа цӀа баллалца нанас хьавоалаваьв со укхаза. Готово. А ну-ка, посторонись-ка. О! Готово, ваше благородие. Как по маслу. Что, Терещенко, нету ли там на линии огня туземного населения? Староста интересовался? Да. Сам чёрт их не разберёт. Сын вроде малолетний, да старуха полоумная. Так говорит. Да, ежели был бы кто из мирных, давно бы разбежались всякие тараканы по щелям. Не сомневайтесь. Извольте приказать заряжать, ваше благородие. Заряжай. Тиша де ер са. Фу ду Ӏа? Цкъа хьатӀехача дина хӀама дусаргдац укхаза. Тур дӀалочаде. Хьадайса хӀанз. Кезиг сабар де, цӀогӀа тохада, хевш волга хайташ. Кхетарий хьо? Апцар! Я Эльби! Я выходить! Эй, хьо фу де воал? Гонахчунга товш дац. Мужах хьалайла аьлар. Хьай даь чӀир лехар ва хьо, Сайди. Избей Карака! Бросай оружие! Бросай оружие! Ты арестован! Сайди! Хет! Сайди! Назад! Хет! Ва Даьла! Не беспокойся, мать. Жив твой малец. Ну что, братцы, на телегу его и ходу. Эка гордая птица была. А теперь зароют за гарнизоном и даже таблички деревянные не поставят. Ахтар! Нельзя, Ахтар, нельзя! Кепа, нельзя! Пошёл отсюда! Нельзя, Ахтар, нельзя! Кепа! Пошёл! Я тебе, шельма! Терещенко! Отставить! Отдай! Как же так, ваше благородие? По указу ж. Нельзя. Я сказал, отдай. Что с тобой?